Hello, good morning, guys. Ekbar ghor bana khan sabo, mistri khan. Bosti te Sambor, Kiphire to Sambor te ahibole tu 26, 27 kilometer enika ase. Ama la bosti te etu bhai sathi ekjon bhai thika loi kena ase etu ghor laga na. Etu apnani ke dikhai dibo kina kam kuri ase. Aru khuri khan main size khan kinika rakhi moikhan pale. Aru kacha katile etu kinika sukai kena biya nohobo, puk nokhabo, enika laga moi kinika sign kuri rakhishe dikhai dibo, kam kura la bi sai dibi. Aru please subscribe nokuri na thakia khan please like, subscribe kuri dibi. Please. Ekbar sai sabo kam kura khan nei. Sabi enika rakhi khuri. Aru etu rasta tu niche right side tu Kiphire pra aha la rasta ase. Etu Kiphire pra ahibo rasta tu. Upor te jai tu Sitimi Socheng jabo etu pra. Etu rasta pra Sitimi Socheng jabo. Etu niche left side, right side tu Kiphire pra aha la ase de. Kiphire pra etu pra ahibo. Etu la upor te ase. Etu khan ase. Ghor tu eman bhal banai ase. Wah. Khuri khan tu enika rakhi kam kura jaga te na. Enika kacha rakhile enika khara rakhibo. Aru baris girile bi etu pani napoi kena eni mari kena giri jabo. Etu khan ase. Etu khan para etu window khan aru darwaja la post khan banabo la ase etu khuri khan tu. Machine khan etu randa mara la stand ase. Mistri khan aha nai, tai khan bi ahibole kuri ase mistri khan bi. Etu kam kura dikhai dibo. Randa etu ase. Olop khata para hoile bi apnani ke tai khan kam kura dikhai dibo. Hoile bi finishing phale bi ami apnani ke lagai kena dikhai dibo. Aru khuri enika sukai de sun marim de na, enika rakhile puk nakhabo. Bishi bhal para sukai lobo kacha khan tu. Aru tokta bi etu baris girile enika rakhile biya nohobo. Sai lobi, especially kunba knowledge nathakia khan nimite enika rakhile khuri lasting hoi. Sumo passenger la tokta khan bi enika hawa khabole diye. Enika hawa khabole dile baris girile bi eku nohobo. Aro khara rakhia etu tu baris girile bi napoi kena hi giri jabo. Etu hawa maribo, sun maribo. Compound dikhabo. Kiphire aha rasta. Utu Socheng Sitimi jabo. Opor ja tu. Bosti bi dangor ase de, etu Sambor kua tu na, purana bosti ase. Kam start kurishe. Etu mistri ase etu. Tahan kam kura tu bhal pa sai lebi last tak. Aro after finishing bi ami khan bhal pa photo kiba kuri kena apnani ke dikhai dibo. Manu khan kina kam kuri ase etu dikhai dibo apnani ke. Sai dibi please. Aro like kuribole, subscribe kuri dibole napahori dibi please. Ekdam dukh kuri kena kam kura khan la ase, sai dile like aro subscribe tu kuri dibi. Aro next day log kuribo, video tu last tak sai dibi. Bye bye guys. India hoise. Etu ase Nehru device.